Allir stjórnendur fyrirtækja í Kauphöll Íslands eru karlar. Á undanförnum 7 árum hafa 14 karlmenn verið ráðnir forstjórar hjá fyrirtækjum. Formaður viðskiptaráðs segir stöðuna dapurlega. Formaður neytendasamtakanna segir að bílaleigubílar ættu að fara í skoðun á hverju ári. Fjölmargir hafa leitað til samtakanna vegna ótta að átt hafi verið við akstursmæla bíla. Skattatillögur ríkisstjórnarinnar þurfa að skila láglaunafólki auknum tekjum, ráðstöfunartekjum, svo verkalýðshreyfingin geti fallist á þær, þetta segir formaður Eflingar. Forsætisráðherra segir að sjá verði til lands í kjaraviðræðunum áður en stjórnvöld komi með sitt innlegg. Mörg þúsund manns mótmæltu í París í Frakklandi í dag, 14. helgina í röð. Lögregla beitti táragasi gegn mótmælendum sem grýttu lögreglu með glerflöskum. Pollapunkarar eru yfirleitt bara fjórir saman, en í dag voru þeir 140 á sviðinu, að meðtöldum liðsauka frá hellri Lúðrasveit og Barnakór. Komið sæl. Formaður viðskiptaráðs segir sterka stöðu Íslands í jafnréttismálum ekki viðskiptalífinu að þakka. Staða kvenna í geiranum sé dapurleg. Engin kona stýrir þeim 18 fyrirtækjum sem eru í Kauphöll Íslands. Kynjahallinn á Alþingi jókst töluvert eftir síðustu kosningar og hefur hlutfall kvenna þar ekki verið lægra síðan 2007, rúm 35%. Karlar eru í meiri hluta í 6 fastanefndum af 8. En þingið á ágætis róli miðað við meiri hluta stóra íslenskra fyrirtækja. Í Kauphöll Íslands eru 18 fyrirtæki. Í þeim starfa 18 karlar sem forstjórar eða framkvæmdastjórar, engin kona. Sé litið til stjórnarformanna eru þar 12 karlar og 6 konur. Þær eru í Arion banka, Marel, Högum, Símanum, Sjóvá og Vís. 14 karlmenn hafa verið ráðnir forstjórar hjá fyrirtækjunum síðan 2012, engin kona. Fyrir 3 árum tók kona við formennsku í viðskiptaráði í fyrsta sinn frá stofnun þess 1914. Á ný afstöðnu viðskiptaþingi vakti hún athygli á stöðu kvenna í viðskiptalífinu. Mér finnst náttúrulega hún bara dapurleg, ég verð nú alveg að viðurkenna það og fyrir mér er þetta svona svolítið að það vera að missa af svona viðskiptalegum ávinningi. Þetta er náttúrulega þetta hefði. Það er, fyrirmyndirnar eru karlarnir og eðlilega. Og eðlilega kannski þegar konur eru að banka og þá náttúrulega kannski þá vilja þeir kannski ekki treyfa sig. Lög kynjakvóta tóku gildi fyrir 6 árum en samt stýra konur innan við 10% af 400 stærstu fyrirtækjum landsins. Það eru ekki vegna Íslands viðskiptalíf sem Ísland er númer 1 í alþjóðlega jafnréttismálum. Það er út á opinbera geiranum. Katrín segir brýnt að fá fleiri karla að borðinu. Það er svo auðvelt að vissa nátt að afgreiða konur sem er að tala um jafnréttismál af því að þú ert að vissa nátt að tala um sjálfan. Mér svíður það náttúrulega sem formaði viðskiptaráð sem að við svona vinnum út frá því að svona enga framtakið og frelsi einstaklingsins sé það sem skipti máli og þess vegna finnst mér að við eigum að vera til fyrirmyndaráðna. Fjölmargir hafa leitað til neytendasamtakana vegna frétta svindl bílaleigunar Procar. Engin kæra hefur þó enn borist lögreglu vegna málsins, formaður neytendasamtakanna. Segir að bílaleigubílar ættu að fara í skoðun á hverju ári, líkt og leigubílar. Greint var frá því í fréttaskýringaþættinum Kveik að bílaleigan Procar hefði fært niður akstursmæla í bílum fyrirtækisins. Margir þeirra hafi svo verið seldir grunlausum kaupendum. Töluverður fjöldi félagsmanna hafa haft samband við okkur með áhyggjur sínar af bílunum sínum sem hugsanlega kannski þeir hafa keypt notaða af bílaleigum og ekki endilega bara þessari bílaleigu heldur öðrum bílaleigum líka og þeir vilja vita hvernig þeir geta fengið upplýsingar það hvort átt hafi verið við kílómetramælinn þeirra. En er það alltaf hægt? Það er mjög misjafnt eftir tegundum og gerðum á bílum en í sumum tilfellum er það hægt. Karl Steinar Valsson, yfirmaður rannsóknardeildar lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu, segir að gögn frá kveikum Procar séu til skoðunar hjá lögreglu, en hafi þó engin kæra borist vegna málsins. Og síðan þurfum við að gera gangskur að því að bæta úr þessu, þannig að þetta sé ekki hægt að gera þetta í framtíðinni. Þar til síðlega árs 2009 voru bílaleigubílar skoðaðir árlega á grundvelli þess að þeim er ekið mun meira en öðrum fólksbílum. Framkvæmdastjóri FIB sagði í fréttum RÚF að samgönguráðherra hefði frestað reglugerð tíðari aðalskoðun bifreiða vegna þrýstings frá bílaleigum og frá samtökum ferðaþjónustunnar. Leigubíla þarf að skoða á hverju einasta ári og þeir eru bara keyrðir af einum eiganda yfirleitt.
En bílaleigur eru keyrðir af eru eknir af töluverðum fjölda fólks yfir á hverju einasta ári og af mismikilli natni þannig að mér finnst það alveg augljóst að það þurfi að skoða bílana á hverju ári. Jóhannes Þór Skúlason, Samtök ferðaþjónustunnar mælti gegn því að nýir bílaleigubílar færu í skoðun árlega. Hvers vegna? Íslenskir bílaleigubílar eru núna skoðaðir eftir Evrópusambandsreglum, alveg eins og annars staðar í Evrópu og eftir 4 ár og síðan eftir 2002 og svo framvegis. Það er raunni ekkert sem að segir að til þess að leysa þetta vandamál muni skoðun árlega komið vekk fyrir það. Við teljum að það er í raunni sem að muni gerast er það að það verði bara íþyngjandi fyrir bílaleigurnar, bæði varandi kostnað og tilfærslur. Þannig að við teljum að það þurfi að skoða þetta í öðru samhengi. En ætli að skoða þetta núna endurmetið eitthvað í ljósi þessara frétta? Já, við höfum farið í raunni í af stað með vinnu núna eins og við kölluðum eftir þegar við gáum út yfirlýsingum að það verði gerð eftirlitsúttekt hjá bílaleigum, þá tilvílanakennt úrtak hjá öllum bílaleigum með starfsleyfi. Við erum búin að ræða þetta við Samgöngustofu sem að er meðvituð það sem við erum að gera. Við ætlum að fá vottunarfyrirtæki, óháð vottunarfyrirtæki til þess að bjóða upp á slíka vottun. Það sem að bílaleigur geta þá lagt það fram að þær séu búin að fara í gegnum svona vottun þar sem að farið er í gegnum leigu samninga þar sem að kílómetratalan er skráð niður bæði við leigu og skil þannig að það er til 7 ára saga samfelld hjá bílaleigunum sem að eru gögnin sem við eigum að nota í þetta þar sem að skoðunum fyrirtækin í rauninni gera ekkert annað heldur en að skráða þetta niður. Já, og þetta er það sem þið teljið svona best til að bregðast við? Við teljum að þetta sé svona það líf sem að sé hægt að nota til þess að leysa sjúkdóminn, já. Hitt, árleg skoðun í rauninni kemur ekki, tekur ekki á þessum vanda sem við stendum fram fyrir núna. Takk fyrir það, takk fyrir komið í myndverð. Þá að öðru og til útlanda. Lögregla beitti táragasi gegn mörg þúsund mann sem mótmælti í París í Frakklandi í dag, 14. laugardaginn í röð. Mjög hefur dregið úr stuðningi við mótmælendur eftir að mótmælin urðu fámennari og ofbeldisfyllri. Það er mjög mikill fjöldi mótmælenda samankominn hér í París í dag enda veðrið með allra besta móti. Lögreglumenn eru hér í miklum fjölda, gráir fyrir járnum og það sló í brýnum milli mótmælenda og lögreglu hér rétt áðan og lögreglan hefur þurft að beita táragasi. Það kom ekki til harðra átaka í mótmælagöngum í París í dag eins og síðustu vikur. En eftir að hópar mótmælenda sem gengu í átt að Sigurboganum viku af skipulagðri gönguleið og köstuðu glerflöskum í lögreglumenn var táragasi beitt til að tvístra hópnum. Gulvestungar komu saman í fjölda franskra borga í dag, þar á meðal í Marseille, en þar fóru mótmæli að mestu friðsamlega fram. Þetta er 14. laugardagurinn í röð sem stefnu franskra stjórnvalda er mótmælt og Emmanuel Macron forseti hefur þurft að gera ýmsar tilslakanir til að halda friðin. Almennis áliti virðist þó vera að færast gegn gulvestungum. Mótmælin eru að verða fámennari og ofbeldisfyldri og samkvæmt könnunum eru frakkar ekki hrifnir á þeirri þróun og vinsældir Macrons hafa aukist jafnt og þétt síðustu vikur. Bien sûr, oui, on se lasse, on en a marre, mais on lâchera pas, on lâchera rien. Parce que on est muselé. Et on a envie de se faire entendre, donc moi je continuerai à me mobiliser jusqu'à temps que le mouvement il s'essouffle, s'il s'essouffle à un moment donné, mais je pense pas. Hátekjuskattur skiptir miklu máli, segir formaður Eflingar. Verulegar umbætur í skattamálum í þá launa fólks þurfi, svo unnt sé að fallast á skattatillögu ríkisstjórnarinnar. Forsætisráðherra segir að sjá þurfi til lands í kjaraviðræðum áður en stjórnvöld komi með sitt innlegg. Launafólk og atvinnurekendur hafa beðið með óþreyju eftir skattatillögum ríkisstjórnarinnar svo liðka megi fyrir kjarasamningum. Fram hefur komið í fréttum að stefnt er að því að kynna Alþýðusambandinu tillögurnar á þriðjudag. En það liggur auðvitað algjörlega fyrir að það skipti máli að það sjái til lands í kjaraviðræðum áður en stjórnvöld koma með sitt innlegg til þess að greiða fyrir því að kjarasamningar geti náðst. Samtök atvinnulífsins höfnuði í gær gagn tilboði VR, Eflingar, Verkalýðsfélag Grindavíkur og Verkalýðsfélags Akraness. Formaður þess síðastnefnda sagði í fréttum í gær að aðgerðir stjórnvalda ráði úrslitum það hvort kjaraviðræðum verði haldið áfram. Verði viðræðunum slitið sé næsta skref að hefja undirbúninga því að boða til verkfalls. Hvað þarf að lágmarki að gerast til þess að kjarasamninga nái og hér verði ekki verkfall? Númer eitt að Samtök atvinnulífsins bjóði okkur tilboð sem að hægt er að samþykkja. Þá verði stjórnvöld að koma með eitthvað sem skipti í láglaunafólk máli. Að mínum að þetta er mikilvægast að
það er svona skattkerfisbreytingar sem að við höfum gert kröfu að þær verði raunverulegar, að þær færi sannarlega því fólki sem að minnst hefur á milli handana en ber þó þunga skattbyrði mjög auknar ráðstöfunartekjur. Þá verði umbætur í húsnæðismálum að raungerast, hagur þeirra sem eru á leigumarkaði að batna og koma verði í veg fyrir vinnumansal og brot á vinnumarkaði. En mynduðu þið samþykja það tilboð sem þið hafið þegar fengið frá samtökum atvinnulífsins ef að það verði hérna verulegar skattkerfisbreytingar í þágu láglaunafólks? Nei. Alþýðusambandið vill róttaka breytingar á skattkerfinu að það verði 4 þrepa og að 4. þrepi verði hátekjuskattur. Fjármálaráðherra hefur sagt að skaðlegt væri að skattleggja hátekjufólk meira. Kemur til greina að leggja á hátekjuskatt? Stjórnvöld hafa verið að vinna sína skattatillögur og við höfum verið mjög hreinskilin með það frá upphafi að þar eru við að horfa til þess hvernig við getum með breytingum á skattkerfinu, aukið jöfnuð og komið til móts, betur til móts við þá sem eru tekjulægri og lægri millitekjuhópa. Finnst þér hátekjuskattu komið til greina? Við höfum bara unnið út frá okkar samkomulagi þessi mál og okkar yfirlýsingu í vor og þannig að tillögur okkar munum bara verða í þeim anda sem við höfum alltaf talað fyrir. Ég ekki tilbúin á þessum tímapunkti til þess að segja neitt það hvað ég mun samþykja eða hverju ég mun hafna. Þetta fer náttúrulega allt bara fyrir mitt fólk, samninganefnd og svo framvegis. Ég hef ekki séð neitt þannig að bara sá tímapunktur ekki komin upp en ég til að hátekjuskattur sé bara mjög mikilvægur. Þing og forsetakosningum sem átti að vera haldnar í Nígeríu í dag var frestað nokkrum klukkustundum áður en þar áttu að hefjast. Miklar vonir voru bundnar við kosningarnar og næsta kynslóð bjartsýn á breytingar. Ferlið í kringum kosningar í fjölmennasta ríki Afríku mjög brothætt og kosningum hefur ítrekkað verið frestað síðustu ár. Kjörstjórn tilkynnti frestun aðeins nokkrum klukkustundum áður en kjörstaðir áttu að verða opnaðir og tíðindin því aðeins á síðum örfárra blaða í morgun. En stefnt er að því að kjósa næstu helgi. The one-week adjustment was a painful one for INEC, but necessary in the overall interest of our democracy. Kjósa átti bæði þing og nýjan forseta og hafa leiðtogar stærstu stjórnmálaflokkana kefst við að kenna hvor öðrum að hafa þrýst á kjörstjórnina. Talið að vandræði við að koma kjörgögnum á kjörstaði séu helsta ástæða frestunarinnar. I see no reason why today we woke up this morning confidently to go and vote and they are telling us that there is no election. And the likely thing that I may say the ruling party are afraid of what will take place. Rúmlega helmingur þeirra sem eru á kjörskrá ungt fólk, 18 til 35 ára. Þessi hópur bindur miklar vonir við breytingar eftir kosningar og hávær krafa var frambjóðendur sem ekki hefðu komið að stjórnmálastarfi í landinu síðustu ár og áratugi. Liðsmenn Björgunarfélags Hornafjarðar héldum hádegisbil í dag til bjargar báti sem var við veiðar en missti samband við stýrið og rak því stjórnlaust frá landi. Þrír voru um borð en þeim var aldrei talin hætta búin þótt báturinn hafi verið á volki í sæmilegum sjógangi. Björgunarskipið Ingibjörg var komið á staðinn rétt klukkan 2. Þar tókst að koma taug í bátinn og draga til hafnar í Hornafirði. Þangað kom hann rétt fyrir klukkan 6. Alls komu 16 manns að björguninni og notuðu til þessi skip, bát, lóðsbát og björgunarbíl. Angela Merkel, kanslari Þýskalands, varði í dag þá ákvörðun Evrópuþjóða að rifta ekki kjarnorku samkomulagi við Íran. Merkel var meðal þeirra sem fluttu ræðu á árlegri ráðstefnu öryggismáli München í Þýskalandi sem hófst í dag og líkur á morgun. Fyrir helgi kröfðust bandaríkjamenn þess að bandalagsþjóðir þeirra í Evrópu riftu samkomulaginu. Íran væri helsta ógn við frið og öryggi í Austurlöndum nær. Merkel gerði lítið úr deilu bandaríkjanna og stærstu ríki Evrópu. Þau væru sammála flest og aðeins tekist á smáatriði. Und die einzige Frage, die zwischen uns steht, den Vereinigten Staaten von Amerika und den Europäern in dieser Frage ist: Helfen wir der unserer gemeinsamen Sache, unserem gemeinsamen Ziel, nämlich die schädlichen oder die schwierigen Wirkungen des Iran einzudämmen, indem wir das einzige noch bestehende Abkommen auch kündigen? Oder helfen wir der Sache mehr, indem wir den kleinen Anker, den wir haben, halten, um daraus vielleicht auf anderen Gebieten auch Druck zu machen? Íslendingar hafa verið kærðir fyrir lélegt skipulag í skógrækt til umsjónarmanna alþjóðlegra náttúruverndarsamninga. Búsvæði mófugla fækkar og vistfræðingur óttast framtíð heiðlóunar hér á landi.
Gróska er almennt að aukast á Íslandi og hún á eftir að aukast enn frekar. Samkvæmt loftslagsáætlun sem kynnt var á síðast ári er stemt að því að nýta skógrækt til að binda kolefni og má búast við að ný skógrækt á landinu verði 2-3 á næstu árum. Móafuglar eins og lóa og spói hafa verið ríkjandi tegundir á Íslandi. Þeir kunna vel við sig á opnum svæðum en ekki þar sem gróður er hávaxnari. Hér líður hins vegar spörfuglum vel. Og rannsóknir bæði hérlendis og erlendis sýna það að þessi berfsvæðis fuglar margir hverjir að þeir þrýfast illa þegar gróður hækkar og gróskan eykst. Hefur það gerst hér? Það yfirstandandi hérna. Tómas segir að stóri hluta láglendis sunnalands hendi nú verr fyrir lóu og spóa en áður. Ef heldur fram sem horfir, hvaða áhrif hefur þetta á lóuna? Á hann eftir að fækka? Það alla líkur á því já. Íslendingar eru aðilar að nokkrum alþjóðlegum samningum verndun viltra dýra og plantna. Þeirra á meðal eru Bernar samningurinn og samningur vernd votlendisfugla. Íslendingar hafa verið kærðir til umsjónarmanna þessara samninga fyrir lélegt skipulag í skógrækt. Fyrsta kæran kom fyrir meira en 15 árum. Fyrsta lagi þá voru menn að krefjast þess að Íslendingar gerðu betri áætlanir. Hvar ætti að planta trjám og hvar ætti ekki að planta trjám. Þessar áætlanir hafa ekki verið gerðar. Íslendingar voru því kærðir aftur árið 2016. Óskað er eftir því að þeir geri nákvæmari áætlanir til lengri tíma fyrir skógrækt og að búsvæðum fugla verði tryggð vernd. Sérstaklega vernd búsvæða fyrir fugla eins og lóu, spóa, lóuþræl. Stór hluti heimstofns lóu og spóa verpir hér á landi. Mjög miklu máli skiptir hvar trjám er plantað. Það svona verið að setja fjármagn inn í breytingar án þess að það sé búið að greina almennlega hvað það hefur í för með sér fyrir aðra þætti líffræðilegrar fjölbreytni og fugla til dæmis að bregðast við loftslagsbreytingum með þessum hætti. Já, nú er verið að bíða eftir næsta skrefi frá íslenskum stjórnvöldum að svara bréfum sem að hafa borist frá þessum samningum hver staðan er og hver séu næstu skrefi á áætlanagerðinni. Fimm létu lífið í skotárás í borginni Aurora í Illinois ríki Bandaríkjunum í gærkvöld. Árásamaðurinn greip til vopna eftir að hann var rekinn úr vinnu og skaut fimm samstarfsmenn sína til bana og særði fimm til viðbótar. Hann féll í skotbardaga við lögreglutæpum 2 klukkustundum eftir hann hleypti fyrst af byssunni. Árásamaðurinn Gary Martin mátti ekki eiga byssuna vegna líkamsárásar skömmu fyrir aldamót en lögreglu hafði láðst að fjarlægja vopnið af heimili hans. Unnendur Víkurgarðs í Reykjavík efndu til mótmæla gegn uppbyggingar áformum og hvöttu menntamálaráðherra til þess að friðlýsa stærra svæði en nú er. Aðdáendur Víkurgarðs boðuðu í dag til baráttuskemmtunar í Iðnó með ræðum, leikþætti og söng. Svo var gengið í Víkurgarð þar sem ályktun fundarins var fest á vegginn sem umkringir framkvæmdasvæðið. Minjastofnun ákvaði ársbyrjun að skyndifriða þann hluta Víkurgarðs sem innan landsímareitsins og þannig stækka svæðið sem nú friðað. Mennta- og menningarmálaráðherra þarf svo að ákveða eigi síðar en á mánudag hvort hún fellst á þá ákvörðun eða hafna skyndifriðlýsingu. Í ályktun fundarins í dag skorað á menntamálaráðherra að friðlýsa stærra svæði Víkurgarðs sem nú. Og fundurinn ítrekar nauðsyn þess að hann sé friðlýstur alveg að mörkum hans frá 1838. Og þetta er ákall til borgarinnar að virða þetta, virða þessa arfleið okkar allra Íslendinga. Borgarlögmaður hefur lagst gegn því að friðlýst svæði verið stækkað og bent á að allar menningarminjar sem voru á svæðinu hafi verið fjarlægðar. Samfélag og fólk sem missir tengsl við rætur sínar, það missir mjög mikið. Sumum finnst það skrítið og eru að hlæja því að þetta séu bara eldri borgarar, en mín skoðun er svo að það sé einmitt þetta eldra fólk sem skilja þetta mikilvæg. En þetta er ekki bara einhvers konar þjóðernishyggja? Alls ekki. Þetta er ættjarðar, þetta er skilningurinn á því umhverfi sem við lifum í. Það var húsfyllir í Íþróttahúsinu við Strandgötu í Hafnarfirði í dag á tónleikum undir yfirskriftinni Polla Lúður og Pönk. Þar tróðu strákarnir í Polla Pönki upp á samt 40 liðsmönnum Lúðrasveitar Hafnarfjarðar og tæplega 100 börnum úr kór Öldutúnsskóla.
Þótt skemmtunin hafi einkum verið ætluð yngstu kynslóðinni, voru tónleikagestir á öllum aldri og tóku vel undir þegar sveitin lék sitt þekktasta lag, Burtu með fordóma. Hvað segir okkur svo að veðrinu? Hvernig var búist þetta að vera næsta? Já, það sem styrir vestandi við núna í kvöld og það sem styrir að ganga í svona norðustan hríð á landinu, sérstaklega norðan til. Þannig að það verður orðið ansi hvasst síðst á landinu núna miðnætti og sem sagt í öræfum. En síðan farið sér skil yfir og það verður víða úrkoma og sérstaklega þá norðustan til og í fyrramálið verður víða skafrningur og hríð fyrir norðan og síðan skána veðri aðeins hérna sunna til en það verður sem sagt áfram leiðinda veður á morgun norðan til. Kannski ekki að veður búast. Vestandi færð. Svona í febrúar. Takk fyrir það. Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson, hann sér íþróttafréttirnar í kvöld og við skulum aðeins sjá það helsta sem hann verður með. Það var öllu til tjaldað í Laugardalshöll í dag þar sem bikarmeistarar Karla og Kvenna í körfubolta voru krýndir í sannkallaðri bikarveislu. Mikaela Schifrin gat unnið heimsmeistaratitilinn í Svíi, fjórða heimsmeistaramótið í röð og við sjáum flott tildrif úr Evrópufótboltanum, þetta og fleira í íþróttum hér rétt á eftir. Og aður við kveðum ykkur þá rétt að renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Allir stjórnendur fyrirtækja í Kauphöll Íslands eru karlar. Á undanförnum 7 árum hafa 14 karlmenn verið ráðnir forstjórar hjá fyrirtækjum, formaði viðskiptaráð segir stöðuna dapurlega. Formaður neytendasamtakana segir að bílaleigubílar ættu að fara í skoðun á hverju ári. Fjölmargir hafa leitað til samtakana vegna ótta að átt hafi verið við akstursmæla bíla. Skattatillögur ríkisstjórnarinnar þurfa að skila láglaunafólki mjög auknum ráðstöfunartekjum, svo verkalýðshreyfingin fallist á þær, þetta segir formaður Eflingar. Forsætisráðherra segir að sjá verði til lands í kjaraviðræðum áður en stjórnvöld komi með sitt innlegg. Mörg þúsund manns mótmæltu í París í Frakklandi í dag, 14. helgina í röð. Lögregla beitti táragasi gegn mótmælendum sem köstuðu glerflöskum í lögreglumenn. Og pollapunkarar eru yfirleitt bara fjórir saman, en í dag voru þeir 140 á sviðinu að meðtöldum liðsauka frá heilli lúðrasveit og barnakór. Þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir í útvarpinu klukkan 10 í kvöld og vefurinn ruv.is uppfærður allan sólarhringinn. Þökkum ykkur samfylgdina, hafið það gott og verið sæl. Á RÚF í kvöld. Söngvakeppnin 2019. Bein útsending frá seinni undankeppni í Háskólabíói. Flutt verða 5 lög af 10 sem keppa til úrslita. Tímaflakkarinn, Dr. Who, er bresk þáttaröð geimverur sem ferðast tíma og rúm í geimskipinu sínu.